Kaagiliassakka. Juullernissaanut sapaatip akunneri marluinnanngormata Karoline Poulsen ullumi ulapputissaqaqaaq. Assigiinngitsut ilussissanalerpakka. Taava orpiliulerpunga. Immitsinnut massakkut pinngitsoorsinnaanngilagut. Naak pulaartoqaraluarluni juullimut piareersaatini aallutiinnarpai. Pulaartoqaraluarpunga. Ila. Immaqa. Taavalu juullikaagia pinngitsoorneq ajorpakka, juullikaagiit immikkut sanaartussallugit. Anne Sofie Nielsen eqqissiivilluni juullimut piareersaasarpoq. Uanga imminut naaligarisupilussuanngornikuuvunga. Immaqa ukiut amerlasoorpassuit juullernissaanut piareersarsimangaarama. Kaageraliat Ifjordfimmut ikineqarmata juullimut pinnersaasiornissaq tullinnguuppoq. Meeraagallarat uagut taamatut pissarpassuarnik takuneq ajoraluarluta qilanaartarnikooqaagut soorunami juullimi. Pinnersaasioruttorluni kaageeqat ilinnginneranni igaffiliapallappoq. Tuaviussat qalapput. Maama.